pammasena Puang Allah Ta'ala, yase ne addampengenna, istilahnya ne dosamu, yase pammasena Puangnge. Jaji aja tamaseleng, namo maga rajanna dosa tapigau, tatobakangngi. Apa deje tu gaga tau pa dega dosana, degaga. Makkedaki tau panrita, namo tau panrita engka to dosana, dosana. Nabitta cuma Rasulullah yang maksum, itu pun dijaga oleh Allah. Ada kesalahan tapi Allah langsung tegur. Iyo pui di ko tassalaki, biasa terlambat ki toba. Iyanatu ampai engka yaseng dosa langganang. Iye, engka metto tu dosa langganang, Pak. Purani tobakang, ijama si. Pura pigau, Allah, astagfirullah, tassala sika maji, nangka kasi upigau, ya astagfirullah, astagfirullah. Sanagana tellung esso najama si. Ina tiasa dosa langganang, engka memetto. Karena Rasulullah mengatakan, tidaklah seorang yang beriman kecuali dia memiliki dosa yang dia lakukan, kemudian dia taubatkan, tapi dia kembali berulang untuk melakukan. Iyanatu nakkeda sininna anappona Adam kamanang kesalahanna. Tapi sebaik-baik orang yang bersalah adalah yang bertaubat kepada Allah. Apa iya ko paddoangetta mi tarima, ais, marajing-rajing. Iyana tannia paddoangeng malaeka irennuang apa manrasai. Pa iya idi megani masalah ipigau. Atau? Jama-jamangnge ko pasae pabbalue majarani malempu. Pa nasana to makalasi memang je, teni yelli ji to maccoto na makalasi. Itu. Kemudian di makoro. Iya, marejjini leppa, jadi tania paddoangeng malaeka apa bu manrasai. Iyanatu ampai tau panrita makkeda de assidekka subuh ko. Apa malaeka tu millau doangengngi tau massidekka subuh e. Iyaro. Usahakangngi sedekah subuh, sedekah Jumat. Malaeka tu millau doangengngi tau e. Pak, iya ko alewe mani ai marajing-rajing. Ah, iyanatu ampai doa berjamaah, magai, pasti salah siddi nengka itarima doanna ko tu. Maccioni. Cuma memang engka dua tellu tau pahami iyatu yasengnge doa bersama. Engka makkeda yasengnge doa bersama sibawaki millau doang, tapi pada laing illaue. Pada ko makan bersama, sibawaki manre, tapi anre mati ko anremu, anre mati anreku. Sibawami. Eto? Jaji illau mati ko millaue, millau mati ya millaue, apa deje tu napada-pada illaue. Pekko ni ko pabbalue ka iya na paggalu ko iko. Millau ko bosi ya, de na cocok tu tarala esa ko ko bosi. Ega makkiro. Eto? Iyanaro nala dasar, padahal engka yaseng doa umum. Asalamakeng lino ahera, degaga tau de nalellung iya tu. Barakka pole ri Puang Allah Ta'ala, attettakeng teppe, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wala taatika, ya musabbital qulubi wal absar tsabbit qalbi ala dinika wala taatika. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Maka ega. Tapi iyako jama'ni, ipakeni doa jama'. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubana. Itu. E Puang, addampengemmu lebbi maraja naiya dosaku. Wa rahmatuka arja indi min amali, pammasetami Puang maladde uharapkan ri lalenna sininna deceng upigau e pakkasiwiangnge. Iyanaro paddoangenna walliero. Makkedai alena pangulutta Imam Nafil Al-Karimi, nigi-nigi baca iya paddoangeng iya katellue, sininna dosana napigau'e mancaji deceng. Sininna amala'na namasei Puang Allah Ta'ala. Iyanaro tabaca, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. E Puang, taddampengika. Auzi'a min sunubi, sininna dosaku. Taddampengi sininna tassalakku. Wa rahmatuka arja indi min amali, pammasetami Puang maladde uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Itu kamakomiro, jadi tepalamu ya, ngai? Hah? Mabekko-bekko memang tu. Tapabbicara ogi ni ko mani. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. E Puang, maraje addampengetta Puang. Naiya dosaku. Yase addampengetta. Sebenarnya itu hadis qudsi. Inna rahmati taglibu ghadabi, kata Allah. Pammaseku yase naiya caiku. Nggih. Ye namo maga rajanna dosae ko namaseki Puang Allah Ta'ala yase iyatu. Inna rahmati taghlibu ghadabi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongenna pammaseku, yase'i naiya caiku. Namo Puang Allah Ta'ala murka, iya kissana iya hadis qudsi nengka noe, kissana iyaro anak mudae memperkosa mayat. Engka tau pa, tau jasipa tongeng, de najja iya pa namassa tongeng jasipa. Iya nang tugasna make kalabong, make kiburu. Iyana pura nake kalabong na tai nadde keluargana te ko pura mallemma to mate, nala iyaro kaing kapanna, nasessai nappa nabalu. Iyanaro napake boto. Jaji pawalunna tauwe nabalu. To matewe, iya nalaba na keluargana, nakeni pemeng, pa marommo nake ko, nappa nala pawalunna, nappa natutu pemeng, iyanaro nasessa, nappa nabalu. Na de apo nalliangi nanre, nabotoremmi. Kebetulan iyaro matewe anak dara koro kampong na maddara kaminang macantik. Takkalupa maniani tanah. Kemudian dia memperkosa. Tau mate naperkosa. Nappa dengan izin Allah ternyata iya nak makkunrai mate mette. Mette'i dengan izin Allah, makkeda, "He anak muda, okko matu esso ri monri tetap millau pertanggungjawabang. Tadi saya sudah dibersihkan dengan sebersih-bersihnya, makkokkoe mucarepaika." Tasseleng, nasoro bawang maninno iya natibungi masija. Nappa lari lokko Nabitta, malaporo, "Ya Rasulullah, engka mopa ga lalenna yaddampengi dosaku?" Makkeda Nabitta, "Maga dosamu?" Naseng, "Maraja." Makkeda Nabitta, "Pauni." Naseng, "Masirika, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Paumui, maga rajanna?" Naseng, "Liwa rajanna, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Padaga rajanna Jabal Uhud?" Naseng, "Marajapi. Marajapi, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Weh, maga mana rajanna? Pauni." Makkeda, "Masirika, ya Rasulullah." Nabi mengatakan, "Sampaikanlah kepadaku, Allah yang akan mendengarnya." Aga naseng, "Ya Rasulullah." Dia ceritakan, "Saya memperkosa mayat." Macai Nabitta, mitti pusa'e polokko sara'na. Lari wae pusa'na Nabitta, mitti polokko sara'na, macella rupanna. Nabi marah. Nappa makkeda, "Keluar." Onro caina Nabitta. Kemudian turun malaikat memberitahu kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, Allah menyampaikan langsung itu, 'Inna rahmati taghlibu ghadabi.'" Podangi Nabitta, "Iya pammaseku lebbi yasi naiya caiku." Nasaba iya anak muda onna mallaleng ke sena padang pasire, toli sitoba-tobana lao ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Dena gaga Puang, idi mani urennuang, namo suro malebbimu de tona namelo tarimaka." Dan dia bersujud di atas padang pasir, kemudian taubat sampai air matanya itu membasahi pasir yang ada di tempat sujudnya. Kemudian turunlah malaikat memberitahu Rasulullah supaya orang ini dicari. Keluarlah Umar dan Abu Bakar. Dan ternyata yang menemukan adalah Khalifah Umar. Itu napodangi makkeda, "Wahai anak muda, Allah sudah menerima taubatmu dan dia menitip salam kepadamu." Langsung meninggal pada saat itu. Dan inilah anak muda yang hilang jasadnya di kubur. Pas pura ilemma, taddettui jasadnya. Itu dalam riwayat. Dijemput langsung jasadnya oleh malaikat untuk diangkat ke langit. Jadi, yakoni ro monro makkeda iya pammasena Puang Allah Ta'ala, yase ne addampengenna, istilahnya ne dosamu, yase pammasena Puangnge. Jaji aja tamaseleng, namo maga rajanna dosa tapi gau tatobakangi. Apa deje tu gaga tau pa dega dosana, degaga. Makkedaki tau panrita, namo tau panrita engka to dosana, dosana. Nabitta cuma Rasulullah yang maksum, itu pun dijaga oleh Allah. Ada kesalahan tapi Allah langsung tegur. Iyo pui di ko tassalaki, biasa terlambat ki toba. Iyanatu ampai engka yaseng dosa langganang. Iye, engka metto tu dosa langganang, Pak. Purani tobakang, ijama si. Pura pigau, Allah, astagfirullah, tassala sika maji, nangka kasi upigau, ya astagfirullah, astagfirullah. Sanagana tellung esso najama si. Ina tiasa dosa langganang, engka memetto. Karena Rasulullah mengatakan, tidaklah seorang yang beriman kecuali dia memiliki dosa yang dia lakukan, kemudian dia taubatkan, tapi dia kembali berulang untuk melakukan. Iyanatu nakkeda sininna anappona Adam kamanang kesalahanna. Tapi sebaik-baik orang yang bersalah adalah yang bertaubat kepada Allah. Iyanatu nakkeda, "Innallaha yuhibbut tawwabina." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallau lisue toba. Tania tau cicengnge toba. De nakkeda innallaha yuhibbut taibina. Makkeda innallaha yuhibbut tawwabina. Berbolak-balik bertaubat. Jaji aja muta petturennu, sempajangnge tu mancaji pallega dosa. Iyanatu ampai Nabitta de tu gaga jama-jama pa de gaga paddoangenna, titani gare. Barassingeng ite ke paddoangenna, yang kalinga ite barassingeng ke paddoangenna. Mitaki uleng, bagasanna, bulan purnama engka paddoangenna, mitaki bulan sabit engka paddoangenna, meki tama bolae engka paddoangenna, pokokna engka maneng, meki mabbaju-aju engka paddoangenna, meki tama WC, de gaga tu de gaga paddoangenna, meki tama masigi engka paddoangenna, meki tama WC engka maneng, massuki pole masigi, massuki pole WC engka maneng, cuma maderri mi de niapala. Demi niapala maneng. Iyanatu nengka tau panrita makkeda de, iya ko de muapalai doa khusus, pake doa umum. Yasengnge doa khusus meki tama masigi, Allahumma ftah li abwaaba rahmatika. Massuki pole masigi, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Meki tama WC, Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Meki matinro, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Motoki pole tinro, alhamdulillah ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Makkeda wade, apa wapala ustaz? Magampang. Meki tama masigi, bismillah. Masuki, alhamdulillah. Bener. Meki liu bismillah, motoki alhamdulillah. Ya bener. Ya ku ya mau paro de tapalai mate bawanni. Makunru ladda to ko. Bismillah, alhamdulillah, de niapala. Itu. Iyanatu nakkeda tau panrita, yang penting de mulobbang, aja lalo na kosong. Ya makkiro.